So don atum lahelo yo, neli vanpilo pulo tangte, ladu do anke yo, lake amo ta nangpaklanglo ke. Yo, dolo labang alothe ke biscuit lahailo vanpi. So, hello family, angton hanta, arning sam keme kardom. Deho lapen abangke, non abangke, hem asor aphan hedi. Hem asor eso mati amatsi kecho ahormu lapen kopinene vitamin ahormu hedi kenam pidamji pu, lasi a-vlogs abangke nangpaklang ponpo deho nanglitum hanta. Lapen abangke hem asor ta sapso chet asonlo. Non abanglo pulo tangte he, sapso chetlo. Anke non korpi ta hedi halahai kopinene ason nangchenamdunji pubon, kitap lahai nangchenamdunji pubon, lasi non abang dampo pulo yo, lasi a-vlogs abang nangpaklang ponpo nanglitum hanta dei. Kopipi ahormu tong vanpi ni ho, thekthedet lang kopi ta abang ni. So don atum non abangke apple pen angul ponpipo pulo. Kesere dopik dak ke. Kesere angselo. So don atum, hem damthupo. Buya lo yo non abangke lapen ahormu abang pulo tangte he nam thai jat thailo. Ante mo hem ledetlo te ako nangpaklangthupo nangtum hanta dei. Kopipi si pon ma he. To, nanglang-an bom. Helmet dokok ma yo chepaklang-edetlo. Mahang ta. So don atum non abang hem nangle-et pen yo. Apple. Apple lo pacholo. Apple pen eson abang la yo. Focus karo, cameraman. Focus un-e ma ho. Ha? Chumi ma ja. Anke pu korpi abang han le vlog. Hola. Gap. Gap. Ador abang ko-an ma pulo tangte laso apple 300. Dor sopik. La ake-er ahormu abangke, la abangke. Pi apaklang tha. Labang 100 gram si 50 pu bo. Grapes. Grapes kali lake, kaprek la. Lapen nungve hanlo pulo tangte jo, amo nangnam pulo. Oh. Kopi meyang te so han amen ne. Tara ha. Up nangpo pare la, na menpo pen hedi, menpo harsun er nangpo he kitum he chomepiklo lake. Nungve hanlo labang e. Ha? Choche. Cho nangpo ko. Ha? Choche lo ko. Puja menpo toklo jo dei, non ne amo halaso ahan along he kejokpo pulo jo. Puja patep amen no dei. Ha? Ma thekthe ma ko. An bang hor ejat elo jo anke non jo. Lan chalo. Ketok lok lo. Ne han ne nangpatok longle ke. Ba ko ajur chetchet he. Pi pulo. Oh, kethok lo ma. Jo don marli atum la le jo. Pamo le neli le nangpaklang. Hoi, pilo. Tok apot he. Lagi ma ko. Oi, te lapu. Pu tok khang thang. Klempik lo lainun de. Chethan masi jok lo lo. Yes. Yes. Right. Labang ke hala, apa mo hala keso arleng aphan he, lahan pachui aphan. Oi Puja di. Ante nang eh, tun ma chun de. Ha? Nang mama alongsi chodunji. Lahai yo. Labang lo pulo tangte di, kitum mang chomepik an, ining dokpik. Ne ta lang-o pu yan he. Jo, non abang eh amo menpo pen he kitum lo. Chomepik. Apa? Haning pati bilang de. Chomepik. Chomepik, bomang po chopi dane dala. Keso aphan rat labang. So, don atum, non abang lo pulo tangte hithi pen non sinai lenglang yo lapen kopipi abostu si kevan ma pulo tangte yo anaros do lapen bang eh lothe do, hem asor bang so mati masi ako ke nampi dam thulo. Atumi arning sam ta nam nampi dam he amat me-o e lang mati masi ako apacho thui pulo ajakong apathe aphan he. Non bang asapso chet lo de. Lasi mane nanglitum pen nangmatha dun aret nangnelo. Non bang me chet lo pu ya he. Nanglitum jongsi ning hanglang pulo tangte, arnam ahirjume nanghang pidun he. Ning hanglang pulo tangte nanghang pidun thutha ansose kapame daprangji aphan he di. Lasi neli non hem an dam-iklang de ho. Super bike ta duk nangdodunpik anlo. Hithi an nangdun na. So don atum lahelo yo. Neli vanpilo pulo tangte, ladu do anke yo. Lake amo ta nangpaklanglo ke. Yo. Dolo labang lothe. Ke biscuit lahailo vanpi. Puja nangpodunlo. Anu anta beng mo da. Da, anu anta. Anu anta beng mo da. Anu han he. Beng am chano da. Nang ke rak da. Oi ti, nang rak re det po bang ante. Sapso mo chelo mana? Ha? To la itum kachinghon nai arat atum han chethan un tha. Asapso chelo, ne peng ne. Bye bye. Apa? Flirting ola. Kolo? Anaros. Anaros. Lata chonang dei. Banana. Ante, ha? Banana. Banana. Ante pini a video bang la-an avelo, lapen hem asor ta nangchethan unlo ke di, sapso chet lo to ho. Lapen bang non ephrang ma nangso thudetji ne, nangso thuthe ne, thik bik ave, mane chechinine mati di, keso bang masilo. To ante mo next vlogs along ako nangpaklang thupo. Koson ma hedi, so thu ma, so thuthe ma update nangpi-ikpo nangtum ha. Lapen angton arat aphan ta nangchoro parpik anlo, mane nanglitum arnam ahirjume nanghang pidunpo lapen nangchoro masi thekthedetpo nanglitum ha. To. Bye bye. To, ante mo next vlog along le chetong thu nang dei ho. Sapso ingnek hing an yo. Dolo non ni dei. To, bye bye.